mis amigos, espero que se encuentren bien este hermoso día viernes. Ahorita venimos con un nuevo proyecto. No sé si se dieron cuenta, si se recuerdan el proyecto del cemento, del encementado que estaba haciendo. Pues ya lo terminé, amigos, más o menos me quedó bien, no perfecto, pero más o menos se ve bonito. Y ahorita venimos con un nuevo proyecto aquí en la área de atrás de mi casa. Voy a hacer otro encementadito, aquí les voy a mostrar ahorita. Aquí podemos ver que ya venimos listos con todo el material. Allá tengo la bolsa de cemento, amigos. Aquí tengo la concretera, ahí traigo la malla que se le pone, las varillas tengo que ir a traer ahorita. Este es el proyecto, amigos, que les hablaba la otra vez. Ya tengo listo aquí, ahorita voy a poner toda la malla, voy a poner las varillas. Y pues nada, amigos, a darle, porque pues para que esté bonita la casa tenemos que trabajar, amigos. Este es el encementado que vamos a hacer ahora. Espero que primeramente Dios, yo sé que Dios me va a ayudar a mí para que podamos realizar este otro proyecto que quede bien. Bendiciones, y no se olviden de suscribirse al canal, piquen a la campanita para que les estén llegando notificaciones cada vez que pongamos un video. Bendiciones. Aquí podemos ver, ya puse la malla, amigos. Ya le tiré toda la malla, no se ha hecho de ver muy bien, pero aquí está la malla, amigos. Y ahorita solamente voy a poner unos pedazos más de malla aquí de este lado, otro pedacito allá, y a poner las varillas. Las varillas siempre las pongo cruzadas así, amigos, a lo largo, todo a lo largo las varillas, amigos. Aquí le puse lámina para hacerle un redondel a los árboles estos, para que no me vayan el cemento, para dejarles un espacio libre para echarles el agua, la tierrita y todo eso, amigo. Ese otro de allá también le voy a dejarle un redondel. Y aquí andamos, amigo. Y podemos ver el que me hice la otra vez, me hice esta chimenea para quemar leña, para estar con la familia ahí. Esa fogatita, yo me la hice, amigo, y pues me quedó más o menos. Ya tiene ya como unos 2 años que la hice y no se me ha caído todavía, gracias a Dios. Esos bancos también yo los hice, amigo. No grabé ese video cuando hice estos banquitos porque bueno, todavía no grababa en YouTube, amigos. Pero ahí están los banquitos más o menos, medios ya despintados, pero están buenos, amigos, no se me han caído. Esa piedra que está ahí vamos a quebrarla para que le quede para que le quede espacio abajo a la malla. Es muy importante, amigos, que la malla siempre la dejen. Podemos ver aquí, meto mi mano abajo de la malla, queda mi mano metida. Sí, podemos ver aquí, por eso es muy importante que le pongan pedacera del ladrillo abajo de la malla, para cuando ustedes echen el concreto aquí, amigos, quede la malla, que la malla esta quede entre medio del concreto y no se vaya a quedar pegado en la tierra, amigos. Es muy importante que ustedes levanten la malla. Cada vez que van echando el cemento, vayan levantando poquito la malla, Levántenla siempre, amigos. Mascotas, amigos, que tenemos. Tenemos a su hijito y a la mamá, amigos. Podemos ver mamá e hijo, amigos. Estamos poniendo estas varillitas al todo alrededor, amigos. Le vamos poniendo varillas para que aquí una, otra por aquí, le voy a meter esta varilla bien aquí a la orilla, esta otra que vaya cruzada arriba de la malla y otras aquí. Pues ahí vamos, amigos. Como pueden ver, ahí está la gata ayudándome siempre, y aquí la gallinita.
Lo que le estoy echando es arena con grava. Se compran las yardas en un lugar así donde venden piedras, arena. Y pues ahí estoy bien cansado, amigos, pero ahí estoy echándole ganas. No hay nadie ayudándome ahora, pero miren, como pueden observar, la mano del Todopoderoso. Miren qué hermoso arcoíris está dibujado en el cielo. Es porque Dios está conmigo, amigos. Ese Dios poderoso me está ayudando este día. Bendiciones y sigamos echándole ganas. Ahí estamos. Ahí disculpen por mi mano, amigos, está medio sucio. Señores, amigos, hace ratito se iba a venir la lluvia, ya estaba cayendo muchas gotitas. Le dije al Señor, Señor, por favor, aleja la lluvia, porque se me va a lavar el cemento que estoy echando ahorita. Y miren, señores, se fue la lluvia y se viene el arcoíris, amigos. Esa es la pura promesa de Dios, amigos, que Dios estará con nosotros todos los días de nuestra vida hasta que Él venga por su iglesia, amigos. Antes de echarle el cemento, la arena y la grava, primero se le echa un bote de agua, amigos. Miren, para que no se pegue. Para que no se pegue, primero se le echa el agua.
adelántelo, amigo, hasta que acabemos. Hasta que se acabe, si no puede quedar cortado para mañana, tiene que ir todo fresco para que vaya bien, que no queden cortes, amigos. La bolsa número 40, amigos. Número 40. Paliando, amigos, paliando. Paliando felices, felices. Muy felices, amigos, trabajando duro. Como que estuviera en mi país, amigos, como México. O El Salvador. O Honduras. Ay, ay. A todos los países vecinos, amigos. Saludos a todos los albañiles. Saludos a todos los albañiles, a todos los maestros de obra, a todos los ingenieros, a los albañiles que tienen sus ayudantes que trabajan así como estoy trabajando ahorita yo. Es bien duro, amigos, pero si no hay un esfuerzo, no hay una victoria, amigos. Así que vamos a la victoria.
mis amigos. Espero que se encuentren bien, gracias a Dios. Aquí estamos un día más. Como pudieron ver, ayer estuve trabajando mucho todavía en la noche para ver de terminar el encementado que estaba haciendo. Ahorita se los voy a mostrar cómo quedó y pues gracias a Dios a mi esposa le gustó y pues a mis niños les encantan, mis amigos. Espero que ustedes estén bien, que Dios los esté bendiciendo y pues hay que echarle ganas. Ahorita les enseño cómo ha quedado el proyecto. Aquí podemos ver, aquí quedó, miren. Así me ha quedado, amigos. Yo solamente necesito limpiar ya todos los áreas. Limpiar todo la herramienta, los ladrillos, todo eso ya para que quede bonito. Pero miren, así me ha quedado. Aquí le metí unos ladrillos que tenía ahí mis niños. Mi niño tenía unos ladrillos, me dijo que los quería meter aquí, se los metimos. Podemos ver aquí que está muy bonito. Así me ha quedado el patio este y con la fogata en medio. Aquí le dejé los redondeles a los árboles ahí para que cuando llueve o cuando le queramos echar agua, bien fácil se le eche el agua. Es un proyecto fácil de hacerlo, amigos. Sí van a sufrir un poco, a amanecer un poco cansados, pero vale la pena, amigos, para que pueda venir uno aquí a disfrutar un rato con la familia en las tardes, para que puedan venir aquí a tomarse el cafecito, a leer la Biblia, amigos, a platicar con los amigos. Aquí puede uno hacer las reuniones para estar aquí platicando las historias con los hijos y todo eso, amigos. Aquí, como podemos ver, los niños echaron basura, que ya quieren que quememos basura, amigos. Y pues nada, gracias a Dios que Dios nos ha ayudado hasta ahora. Dios me ayudó a que hiciera todo este concreteado. Me sobraron todavía unas bolsas de cemento aquí, ahí están, las tapé porque iba a llover ayer. Exactamente, se me fueron como unas 30 bolsas de cemento aquí. Y pues ahorita necesito nomás limpiar aquí. Pues 30 bolsas de cemento, amigos, y solo se le revuelve arena y piedra. Y pues ojalá que sí me haya quedado muy bien y que tarde muchos años, amigos. Pues gracias, amigos, por ver este video y no se olviden de suscribirse al canal, de darle like y compártanlo con todos sus amigos. Bendiciones, amigos.